Oedd o'n ei ddim mynd fan i'r wlad pwyl, i'r bellafoedd gwlad pwyl, ac mi oedden nhw wedi trefnu bod Iwan a fi'n aros, o'n i'n meddwl, sy'n cael ei westu go handi, a barf sy'n aros yn hwyr i ni, felly. Ond mi oedden nhw wedi trefnu bod ni'n aros mewn cwfaint, mewn lleandu o bob man, a'r nyns yma, yn ei gadael brecwast un y bora. Wilson ni'n yr un ohonyn nhw, ond oedden nhw yn gadael rhyw fwyd yn ei bob un y hyn. Ac oedden nhw wedi cyflogi dyn i fod mewn rhyw gwt tu ôl i rhyw hatch. Am 10 diwrnod, 24 awr y dydd, ar yn cyfar ni, beth bynnag oedden ni isio, oedd y dyn mynd. A Wilson ni'n mynd efo, oedd oedd o'n llawer ohonyn ni. Oedden ni'n ôl rhwng nos a dydd. Ac noc ar y drws achos oedd Iwan wedi cofio bod bod oedd hi'n papur lle chwech yn y stafell. A dyma cnocio ar y drws, a dyma'r dyn yn dod yno. A dyma beth ych eisiau, lle. Dyma Iwan yn trio gofnydd efo wan, fyswn ni'n cael papur lle chwech. Wan, ddari o drio bob un gair oedd o'n gallu ddychmygu fysa'n egluro beth i papur lle chwech yn unrhyw iaith yn Ewrop oedd gynnaf o'r i'w syniad. Na, dyna dyn yn dall dim. A dwi'n meddwl mai rhywbeth o dda. Nzvizbda. Rhywbeth felly ydy Andrex yn ymhwyleg. Dyna fo. Oh, ni di laru ebyn hyn ac yn eisiau mynd i'n gwely, ac oedd hi'n hwyr neu oedd hi'n gynnar. Ac dyma mi'n troi a meddwl, a i'n gwely, a na i adal o. Ond o'n i'n gallu gadael Iwan yna'n siarad efo'r dyn yma, achos erbyn hyn oedd yr tri egluro efo geiriau di peidio. Oedd Iwan am feimio arwan. Be oedd eisiau. Ac oedd wedi dechrau plygu lawr, a wedi dechrau mestyn i fus. Iwan, naci. Paid, please, paid. Da ni mewn lleandu i bendith yn lefoedd i chdi. Wannol, da, oedd y dyn wedi dychryn. Dyma fi'n neud ar hwn ydy. Mi nes i lun, fel hyn. A dangos o'r dyn. A, meddwl fo. A, beth bynnag ydy. Dwi siw bod wedi sgwynio ar y papur, oedd yn debyg i'r llinell ola sydd ar beth testio llygyd yn yr... A dyma fo'n deud, a dyma fo i'r cefn. A dyma fo'n dod allan efo rôl anferth o papur toilet. Un o'r rhain, da chi'n reid mewn lle fath o pub fel hyn. Maen nhw'n anferth yr un. Maen nhw'n mynd y peth plastig mwr yma. Ac o, diolch yn fawr, meddwl Iwan. Ac oedd yn gafl yn efo fel hyn. Ac yna dwll yn ei ganol o. A dyna'n unig ffordd yn gallu gweld lle oedd yn mynd o trwy'r twll. A dyma ni offan. A ty grisiau mawr hir yma. Ac ar wylod y grisiau, dyma'r dyn yn dweud, aroswch. A dyma ni'n troi yn ôl. A roth o rôl i fi hefyd. Wedyn, dyma fynd i fynd i'r grisiau yma, sbio trwy ryw dylla mewn rôls o bapur toilet anferth yn nwyrain gwlad pwyl. Am si hanod ei pedwar yn y bore. Wel o twm yn dweud, mae'r pethau rhyfeddan digwydd ar y daith efo Iwan Llwyd. Oedd hi rhwng nos a dydd, fel i ddysgu, a mae'r gerdd yma'n sôn am y gwahaniaeth rhwng y ddau yn fras. Mae'r dydd i gasglu'r ceiniogau a'r nos i'w taflu ar ddim. Mae'r dydd yn llusgo mor araf a'r nos yn dwnsio mor chwim. Mae'r dydd i weld rhyfeddodau a'r nos i gyfarfod ar wyrth. Y dydd i deithio i'r ddinas a'r nos i fras gamu drwy ffyrdd. Mae'r dydd i ddarllen y fwydlen a'r nos i flasu'r stryd, y dydd i weld a chlywed, a'r nos i brofi'r byd. Mae'r dydd i ddod i'w hadnabod, yr eneth sydd yn codi ias, a'r nos i foddi'n ei llygaid, y llygaid di-wylod o las. Mae'r dydd i droedio llwybra, a'i ffynu yn ôl adra drachefn, a'r nos i grwydro'n ben chwipan ar goll ar yw lonydd bach cefn. Mae'r dydd i gael bod yn agos, a'r nos i gael bod yn bell, mae'r dydd yn amser difyr, ond mae'r nos yn llawer gwell.